Naibag nga rabi tayo manan namin kakabsat. Diyaman tayo kani Apo Dios ta da tayo manan nga natiptipon kas may sang pamilya iti dayti manan nga oras iti rabi tapnoy tayo padayawan ken pagyamanan ni Apo Dios gapo kadagiti naindaklan nga naaramidan na
para kada tayo kadagiti naglabasin nga aladaw. Arami din tayo manan, daytoy nga aramid ti panagdayo tayo, babaen iti midweek and prayer service tayo. Kada kayo nga kakabsat mi nga adda di tabalasiw iti taaw nga danunan, daytoy nga aramid ti panagdaydayaw, kablawan da kayo iti naimbag nga orasyo amin kakabsat. Sapay kumata danunan na kayo, daytoy nga serbisyo nga daan kayo iti naimbag ken nakaradkad nga kankanayon. Agkararag tayo. Wapo Dios padayawan ken pagyamanan da kamanan iti daytoy apo nga oras iti rabii nga inkam manan sumango kada kayo. Babaan iti daytoy nga aramid iti inkam panagyaman ken panagdayaw kada kayo gapu kadagiti nagkaadua po Dios nga naramidan nyo iti biyagmi kadagiti napalabasen nga aldaw iti daytoy nga lawas. Awaten nyo apo dagiti naimpuswan nga pagyamyamanan mi ken kastamot dagiti yarungaing mi manen apo kada kayo nga tagidawat ken kararag ni manen apo Dios. Bendisyon ang marud apo daytoy nga aramid mi ket bendisyon amat dagiti kakabsat ni apo nga isuda nga madanon daytoy nga aramid ti panagdaydayaw mi isuda nga adda kadagiti adayo nga lugar, isuda nga adda iti balasiw iti tao. Apo da kayo iti mangisagana ken da kayo apo Dios iti makikadda ti sumagtunggal maysa kadakwada. Dagiti apo ti pagyamanan ken dawatek kada kayo may gapu iti naganten at yung Jesucristo nga po mi. Amen. Kahit ko nga ibasa man kada kayo, ti paset ti nasantuan nga surat, nga isu nga pakadawan iti mensahe ti Apo kada tayo ti daytoy nga rabii. Manipod iti naimbag nga damag ni Apo nga Jesus kas insurat ni San Matthew. Ti may ka sangapulo nga kapitulo na manipod kadagiti bersikulo 40 aging gana iti 40 ket 2 kas ti dadagiti mabasa. Siya sino man nga umawat kada kayo, siyak matlaan ti awaten na. Siya sino man nga umawat kanyak, awaten na mati nang ibaon kanyak. Siya sino man nga umawat iti propeta, gaputa maysa a propeta, magungunaan tumet akas iti pan nakagunguna ti propeta. Siya sino man nga umawat iti nalintag a tao, gaputa isuket nalintag, magungunaan tumet akas iti pan nakagunguna ti nalintag a tao. Laglagi pa niyo, ti siya sino man amang ted,
iti uray sa nga baso laeng analamis adanum. Iti maysa kadagitoy nanumo a pasurot ko, gaputay sukat pasurot ko, awan dua-dua nga awaten nanto ti gunkuna. Daytoy ti naibagadamag ti Apo. Maminsan pa'y kablawan kayo iti naimbag nagasat nga rabii oras ken aldaw yu amin kakabsat. Ti paset ti nasantuan nga surat nga naibasa. Suruten tayo ti gospel reading. Mayat iti panagsasarununa. Mayat ti panagsasarununa. Agsipud ta daytoy panagsasarununa ket manipod iti dayjay panang komisyon ni Apo nga Jesus kadagiti adalan na kasakbayan iti ipapanaw na iti isusublina iti Ama insagsagana na ida para iti daytoy nga aramid da. Dayjay panangituloy da iti dayjay misyon nga isu nga imuna nga inaramid ni Apo nga Jesus titoy rabaw iti daga ituloy dagitoy nga adalan na. Idi napalabas nga Domingo baga ni Apo nga Jesus dayjay panangipasigurado na iti kadana kadagitoy nga adalan. Iti dayjay panangipasigurado na iti panangipatpatig na kadakwada. Ket iti daytoy nga paset iti nasantuan nga surat. Saritain na met ita kadatayo kakabsat. Dayjay mabalin nga awaten dagiti siya sino man nga umawat kadagitoy nga adalan ni Apo nga Jesus. Kalpasan iti panangibaon na kadakwada iti dayjay ministeryo ken misyon nga isu nga imunan nga inaramid ni Apo nga Jesus. Kunana kadakwada kunana kadagitoy nga adalan ito no mapan kayo kunana ito no mapan kayo kadagiti lugar nga pakadanunan nyo pangikasabaan iti naimbag nga damag ni Apo Dios. Ket dagiti siya sino man nga umawat kada kayo siya tumet iti awaten na. Siya tumet iti awaten da kuna ni Apo nga Jesus. No kitahan tayo daytoy nga paset iti nasanton nga surat. Ti ibagbaga ni Apo nga Jesus ket dayjay no anya iti mabalin nga mapaadda. No anya iti mabalin nga mapaadda, no anya iti mabalin nga maited, ken no anya iti agbalin nga gunguna. Dagiti siya sino man nga umawat to iti dayjay ibanghelyo tinaimbag nga damag
ni Apo nga Jesus. Kastamat nga saan lang nga iti dayjay ebanghelyo nga mangguno awaten dagitoy nga dagiti tattao no di pay ket dayjay dagiti mismo nga umawat kadagiti mismo nga adalan nga mapan mangidanon iti daytoy nga naimbag nga damhag. No awaten da kunana, no awaten da kayo, no awaten da kayo dagiti tattao, siya sino man nga umawat kada kayo, siya lang iti awaten da. Apay gamin umuna dayjay idanon dagiti nga adalan ket dayjay ni Apo nga Jesus nga mismo, ni Apo nga Jesus nga mismo iti idanon dagitoy nga adalan. Kaya't nga sawan dagitoy nga adalan adda nga imuna kadakwadan ni Apo nga Jesus. Babaen iti dayjay panagbalinda nga pasurot da adda kanyadan ni Apo nga Jesus. Ket ti awit-awit da iti ipapanda ket isu dayjay ni Apo nga Jesus. Isod ga po na kunada ti siya sino man nga umawat tu kada kayo siyak metlaang iti awaten da. Ket no inawat da kayo, inawat dakmat. Ket dagiti siya sino man nga nangawat kada kayo, awaten dan tumat dayjay pannakagunguna nya. No kasatno kayo nga magungunaan, kastamot iti pannakagungunada. Ti kahit nga saon ket kas nabindisyonan kayo, dagiti papananyo ket mabindisyonan damat. Gaputan na bindisyonan kayo, dagiti umawat kada kayo ket mabindisyonan damat. Kas jay iti kayat nga sa uwan ni Apo nga Jesus hindi ko na nakadakwada siya sino man nga umawat kada kayo siya kumatlang iti awaten da. Ket siya sino man nga umawat kanya awaten namat ti nangibaon kanya. Referring kani Apo Dios ti Ama. No inawat da dagiti nga adalan ti inawat da ni Apo nga Jesus. Ket idi inawat da ni Apo nga Jesus aw inawat damat ti nangibaon tinkuana nga ni Apo tayo ti uno ti Ama ni Apo Dios. So no kitahan tayo nagmayat dayjay pannaka ibaga ni Apo nga Jesus. Dayjay mabalin nga maited dagitoy nga adalan. Dayjay maited dagiti nga adalan iti inda panangidanon dayjay naimbag nga damag ni Apo nga Jesucristo. Ti iyeg dagitoy nga adalan ket isu dayjay naimbag nga damag. Tiyag dagiti nga adalan ket isu dayjay pannakabindisyon. Tiyag dagiti nga adalan ket isu dayjay pannakaidalan dagitoy nga tattao. Iti dayjay pannakamamuda ken ni Apo Dios ti pannakirelasyon da ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Daytoy iti awit dagitoy nga adalan. Daytoy iti panangibagida ken ni Apo nga Jesus iti ipapanda kadagitoy nga tattao nya kadagitoy nga tattao iti dayjay panangi tuloy da iti dayjay ministeryo ni Apo nga Jesus. No kitahen tayo saan lang nga para kadagitoy nga adalan idi daytoy nga mensahe no di pay ket uray pay para kada tayo ita kakabsat. Apay kas kuna tayo nga namati ken ni Apo Dios imawat ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Nakipagpaset tayo mutan iti daytoy nga misyon ken ministeryo ni Apo tayo nga Jesucristo. Nga naitalag ka dagiti nga adalan ket ita datayumat dagiti nga adalan ket ti bagbagang arod ni Apo nga Jesus itata ket isu dayjay
adamat kada tayo daytoy nga mandar, daytoy nga panaka ibaon. Adamat kada tayo daytoy nga panaka ibaon. No maamiris tayo ti kaipapanan na dayjay panaka bunyag tayo, ijay tayo nga nakitinulag ken ni Apo Dios nga makipagmaysa, makipagpaset iti daytoy nga misyon ken ministeryo ni Apo nga Jesus. Nga iti kayat na nga sauan ket saan kumalaeng nga ma-contain wenno agpatingga kada tayo dayjay panakamamu tayo ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Saan lang agpatingga kada tayo dayjay panangawat tayo kinkuana. No di ket mabalin tayo met nga maibingay. Apay gamin kunana dayjay adda kada tayo ket masapul nga maibingay tayo met kadagiti kapada tayo nga tao. Masapul tayo met nga maibingay kadagiti kapada tayo nga tao. Dayjay iti kayat ng sawan. Sudga po na no kitain tayo itata ibagbaga daytoy nga paset tinasantuan nga surat nga adda iti masapul tayo nga aramidan. Ket adda dayjay adda kada tayon nga saan nga masapul nga agpatingga kada tayo. No di ket masapul nga maibingay tayo met daytoy. Umuna da tayo dagiti nabindisyonan idi inawat tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket kas nabindisyonan agbalin tayo met kumanga bindisyon kadagiti kapada tayo nga tao. Agbalin tayo met nga bindisyon kadagiti kapada tayo nga tao. Haan kumanga agpatingga kada tayo laeng dayjay panakamamu, panaka isalakan ken panaki relasyon ken ni Apo Dios. No di ket maibingay tayo met daytoy kadagiti kapada tayo nga tao. Kas kunana nga dagiti siya sino man nga umawat kada kayo, kuno siya sino man nga umawat kada kayo, siya met laeng iti awaten na. Ket dayjay panangawat da kada tayo ket adda iti ka tukad na nga panaka gunguna wenno panaka bendisyon. Hanyo kadi nga kayat nga da kayo ket agbalin nga kalasugan wenno channel of blessings para kadagiti sabali nga tattao. Hanyo kadi nga kayat dayjay kakabsat, kayaten niyo kuma, ket agbalin kayo kuma nga kalasugan iti parabor ni Apo Dios. Nga madamot iti makita nga patigmaan wenno warning na daytoy kada tayo. Anya dayjay. Kunana siya sino man nga umawat kada kayo. Dagiti umawat ya ti sabali nga translation ko na whoever welcomes you ya wenno ti sabali ko na whoever receives you ya dayjay ti ket nga asawa dayjay mang welcome kada tayo ya dayjay umawat wenno dayjay mang welcome kada tayo. Haan nga amin ket maawat wenno ma-welcome. Saan nga amin ket i-welcome dagiti tattao. No maminsan dayjay panaka-welcome iti maysa nga tao ket naka-depende iti dayjay kinasya sino na. Nakadepende iti dayjay kinasya sino na. One, kuna tayo mapantayo kas adalan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket sapay kuma ta dayjay nga talaga ken dayjay nga mismo iti makita da kada tayo. Ya, mamiris yu dayjay
Sapay kumata dayjay nga mismo iti makita da kadatayo. Dayjay talaga nga datayo dagiti dalan ni Apo tayo nga Jesucristo. Saan kuma nga iti dayjay ka supadi na dayto. Kahit nangasawan dayjay kun tayo nga kinasya sino tayo. Ket saan met nga iso iti makita da kada tayo. Yan. Isud ga po na nga no kastoy iti makita dagiti tattao kada tayo ay ket sigurado nga awan iti mang-welcome kada tayo. Uray pay kuna tayo nga Kristiyano tayo, namati tayo. Ngem no saan met nga isu iti makita da kada tayo ay ket namnamaen tayo nga saan da tayo nga ma-welcome, saan da tayo nga maawat. Ket no saan da tayo nga inawat, saan tayo nga welcome kadakwada. Ay ket awan nga rod iti panaka bendisyon kadagitoy nga tattao. Awan nga rod dayjay kunatay kun kunana ditoy nga panaka gungunada. Awan nga rod dayjay panangawat da kani Apo tayo nga Jesucristo nga naibaon. Ket awan met dayjay panakawat da iti dayjay nang ibaon kani Apo tayo nga Jesucristo. Tinagbanagan tayo ket di para kadakwada ket datayo dayjay nagbalin nga stumbling block wenno nakaitibkulan pay dagitoy nga tattao. Haan tayo kuma nga agbalin nga kastoy. No kastoy ti mapasamak ay ket baka may sa tayo kadagijay pangibagbagaan ni Apo tayo nga Jesucristo idi kinunana nga siya sino man nga pakaigapuan iti pakaitibkulan dagitoy nga ubing wenno dagitoy nga anak na saysaya at lakuman nga maigalot kadagiti tingedda iti gilingan nga bato ket kalpasan na may tapwak da ijay taaw nya. Nagpintas iti mensahe nga kayat nga idanon ni Apo tayo nga Jesucristo kadagiti tattao babaen kada tayo. Nagmayatmat dayjay panggap ni Apo tayo nga Jesucristo iti dayjay panagbalin tayo nga adalan na. Dayjay panangawat tayo kinkwana nagbalin tayo nga adalan na. Ket ti panggap na ket isu dayjay agbalin tayo nga kalasugan iti bendisyon na kadagiti sabali nga tattao. Ngem no nabaliktad dayjay, no nag-reverse dayjay, daytoy iti warning wenno patigmaan ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti daytoy met nga paset iti nasantuan nga surat. Narod, ited kada tayo ni Apo tayo nga Jesucristo iti awis ken kastamot nga iti karit na kada tayo. Awisen na tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Kas mangibagbaga nga namati kenkwana agbalin tayo nga rod kuma nga kalasugan ti parabor ken ti pamindisyon na. Ket dayjay karit namat kada tayo isu dayjay kitain tayo nga nalaing iti bagbagi tayo nga tapno saan tayo kuma nga makapagbalin nga dayjay uray kuna tayo nga namati tayo ket babaen met kadagiti aramid tayo nga makikita kadagiti kapada tayo nga tao ket agbalin tayo met nga paka itibkulan da.
agbalin tayo mo't nga rason tapno umadmas pay nga umadayuda ken saan da nga mamati kani apo tayo nga Jesucristo gaputa datayo dayjay pangi datayo dayjay mangiladladawan kumakinkwana ngem saan damot nga makita kadatayo dayjay ladawan na nga isu nga namnamain damat nga makita ko kadatayo. So gapuna nga ipakita tayo kuma babaan kadagiti isu amin nga aramid ken kababalin tayo nga datayo ket katanggap-tanggap dagiti tattao makita da babaan iti pan nakakita da kadatayo dayjay namnamaen da ken kayat da nga makita nga kababalin ken galad niya po tayo nga Jesucristo. Maadda kuma kadatayo dagiti kababalin nga inted kadatayo iti santo nga Espiritu. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. Makita kuma dagitoy nga kankanayon kadatayo. Ket iti kasta mangnamnama tayo nga adda dagiti umawat kadatayo. Ket ti siya sino man nga umawat kadatayo unayan nga naging bag-unay agsipud ta ti inhawat da ket saan laang nga datayo no di ket niya po tayo nga Jesucristo nga mismo iti inawat da. Ket babaan iti panangawat da ken niya po tayo nga Jesucristo inawat damat tinangibaon kinkwana isu ti Ama ni Apo Dios. Ket iti kasta maaddaanda iti nananaymat nga panakirelasyon ken ni Apo Dios. Ngarod usigen tayo man itata dagiti bagbagi tayo kakabsat. Usigen tayo man kitaen tayo. Adda ka din dagiti kapadasan tayo nga saan tayo nga naawat. Anya iti rason. Apay nga sanda tayo nga inawat. Sanda ka di nga nakita kada tayo dayjay namnamaen da nga makita kada tayo gaputa da tayo ti pasurot ni Apo Dios. Ita kakabsat daytoy ti gundaway tayo nga mga miris iti bagbagi tayo ket kalpasan na dawaten tayo kani Apo Dios kani Apo tayo nga Jesucristo nga pagbalinin na tayo kuma kas iti dayjay namnamaen na nga kinasya sino tayo gapo ta namati tayo kenkwana ni Apo Dios tinagsao kada tayo tinagan ti Ama ti Anak ken ti Santong Espiritu. Amen.
Gapwa po Dios padayawan ken pagyamanan da ka. Gapwa po kadagiti nagkaadu nga kinaimbag nga iswa po Dios nga in palak-amyo kada kami. Numan pay saan kami apo nga may kari nga umawat kadagitoy. Nga mapo Dios gapo iti paraburyo. Insagot yu lata dagitoy kada kami apo Dios. Nga saan yun apo nga kinita dagiti nagkurkurangan ni nagbasulan ni no di ka out of love and by your grace inted yu apo Dios dagitoy kada kami nga kinaimbag. Iti iso amin nga kinawadwad nga da kada kayo apo Dios. Kat aglapusanan da nga ninanam mi dagitoy. Wala po saan ni ida nga mabilang taaduda dagitoy. Kat apo Dios awatin niyo kuma dagitoy nga nalaos ken naipuswan nga panagyamyaman mi kada kayo ako. Una po Dios, agyaman kami iti mensahe manan nga nangagani iti daytoy nga arabi ako Dios. Kas adalam ken kas namati kada kayo ako Dios. Babaeng ti anak yu nga niya po mi nga Jesucristo. Urayam ken namnamam apo nga daydi panggep mo kada kami nga pagbalinan ni ket maaramidan ni Apo Dios. Isu dayjay ituloy mi nga aramidan dayjay inbatim nga misyon ken ministeryum Apo Dios iti rabaw iti daga. Ket ibabaon na kami Apo da kami nga imawat ken namati kada kayo. Nga mapo Dios, addaan kayo iti patigmaan kada kami. Nga mapan kami kas iti kinasyasinom nga adda kada kami. Tapno addada apo dagiti umawat kada kami. Gapu ta timakit kita da kada kami ket da kayo nga nangibaon kada kami. Una po Dios, maadaan kami mat iti gundaway nga mangkita nga rod kadagiti bukod mi nga bagbagi. Nga kadagiti ipapan ni Apo Dios kadagiti luglugar ken kadagiti tattao. Da kayo kumaapo Dios iti kangrunaan na nga makita da kada kami. Saan nga dayjay daan nga kinasyasino mi. No diket dayjay baro nga biyag. Dayjay kaadayo kada kami Apo Dios. No addaan kami man Apo kadagiti gundaway ken tiempo nga saan mi nga naipakita dayjay kinasyasinom iti biyag mi. Nga isut gapuna nga nagbalin nga rason tapno dagitoy nga anak yu Apo Dios. Ket saan ni Apo nga naigiya iti dayjay agturong nga panakamamu ken panakirelasyon kada kami. Apo pakawanan na kami. Ngarod Apo Dios idalan aywanan ken tulungan na kami. Tapno kadagiti sa dino man Apo nga nangipasdekam kada kami. Kadagiti pagtrabahuan mi, kadagiti unag iti pamilyami, kadagiti kakaeskwilaan, kadagiti gagayem barkada, ken kadagiti siya sino man Apo Dios nga nangi pasdekam kada kami. Tulungan na kami kumaapo tapno ijay mi nga aramidan daytoy nga karit mo Apo Dios kada kami. Dayjay panagbalin mi Apo Dios nga mangyam-am mo kada kayo. Babaen Apo dayjay kaadayo kada kami. Muna po Diyos, tulungan na kami
nga agbalin kami nga kas kada kayo Apo Dios. Saanen nga day gibukod mi nga bagi iti maaramid ken may pakita mi no di ket dayjay kinasya sino yung Apo Dios nga dan kada kami. Tapno iti kastaw Apo, awaten da kayo ken awaten da mat tinangibaon kada kayo. Ket iti kasta Apo mapadasan da ken nanaman da Apo dayjay gunguna, dayjay parabor ken bendisyon nga insagana yo nga agpaay para kadagiti imawat kada kayo Apo Dios. Una po agyaman kami ngarod iti daytoy nga mensahe. Ket iti kastaw Apo ikamang ken italig kuman ngarod Apo Dios iti sumagtunggal maysa kadagiti Apo nga anak yu nga isuda nga adda kadagiti pagtaenganda nga dumdumngag agbuybuya iti daytoy nga serbisyo ni Apo Dios. Nga sapay kumaapo ta agtignay ka kadagiti kaunggan iti puso ken panunod da. Babaen iti panakangeg ta Apo daytoy nga mensahe. Ket iti kastaw Apo Dios da kayo manan iti aggaraw kadakwada o Apo. Yasideg ko dagitoy nga anak yo Apo Dios. Tapno da kayo Apo iti agtuloy nga mangidalan ken kumuyog Apo kadakwada. Kadagiti adda kadagiti pagsapulan ken pagtrabahuan daw Apo sapay kuma. Tay tultuloy yung aywanan ken tulungan idalan Apo Dios ida. Kang runana Apo kadagiti mangisursuro dagiti mamaestro ken mamaestra Apo Dios nga isuda nga makumikom itan iti panagsagana para iti umadani Apo Dios nga panagrugimanan iti panag-eskwela dagiti anak. Sapay kumaapo ta iti panakapabaro iti wagas iti panagisuro dayta ket tulungan ida nga may sagana nga naimbag ken nasaya dagitoy. Tapno man iti kastaw Apo dagitoy nga anak ket makaadal ken makasursuro da babaen iti daytoy nga baro nga wagas iti panagadal ken panagaisuro da Apo Dios. Kadagiti so amin Apo nga anak mo nga iti ayan iti linya iti trabaho dayta ket isuda Apo Dios nga sumango kadagitoy nga anak mo nga isuda nga nakaptan iti anyaman nga kita iti ananayan kang runaan na daytoy sakit nga COVID-19 Apo Dios. Nga sapay kumaapo tataginayunan nga ipaay tinananay nga karadkad ken salun at da Apo Dios. Tapno man iti kastaw Apo ket adda anda nga kanayon iti bilag ken rigta nga sumango ken mangtaning kadagitoy nga addaan iti ananayen Apo Dios. Nga amuda Apo nga addadak kadagita man nakabalin ken manang salukob nga imam Apo Dios. Tapno man iti kasta uray pay dagiti pampamilya da Apo ket natalged da agsipod Apo Dios ta muda nga saan ida nga baybayan. Wala Apo Dios dayta man iti naimpuswan nga dawat ken kararag ko kada kayo ay wanam idalan mo ken tulungam Apo dagiti anak mo nga isuda nga sumangsango iti anyaman nga kita iti ananayan mo Apo Dios. Kastamat Apo kadagiti nakaptan iti ananayan sa gubanit iti bagi. Malaksig iti daytoy nga COVID-19 Apo ken kadagiti isu amin nga anak mo ita isuda nga dada kadagiti unag iti pagtaengan ita isuda nga da iti unag iti balay iti pagagasan isuda Apo nga nakaida Apo dawatet kada kayo nasapay kuma ta da kayo Apo Dios iti agbalin nga kaimbagan nga mangagas da
kayo ako iti agbalin nga kangrunaan na nga dileg ken kalasag daw Apo Dios iti daytoy nga panang sangsango da iti daytoy nga an-anayan ken sa gubanit iti bagi nga adda Apo Dios kadakwada. Agasan ken paibagin niyo Apo dagitoy nga an-anak yo. Wala Apo Dios. Aduda dagiti kayat kung i kamang ken i pakaasi ita kada kayo. San kuman Apo Dios ida nga mayibkas amin ngam Apo amom dagiti linaon iti puso ken panunot ti sumagtunggal maysa kadagiti Apo nga anak. Isuda Apo Dios nga kumamkamang ken mas asideg ita kada kayo. Makipagmaysa ang Apo kadakwada. Itag-ay ko kada kayo. Dagitoy nga dawat ken kararag. Dagiti Apo nga anak yo. Wana Apo Dios, ikamang ko ida kada kayo ket idatag ko dita trono iti grasya yo. Awatin yo ket sumbatan yo kadi dagiti nga dawat ken kararag ni dawat ken kararag dagitoy nga anak yo Apo Dios. Una po dawatek mat iti pamakawan yo nga rod kadagiti nagkaado nga nagkurkurangan mi. Dagiti Apo Dios iti kararag ko kada kayo may gapu itinagan kanakyo nga Jesucristo nga pumi. Amen. Kakabsat, awatin niyo ti pamindisyon ti Diyos Ama manakabalin amin, ti grasya ken ti parabor ni Apo tayo nga Jesucristo. Kastamat ti panangidaldalan, panangiturturong ken panangkadkadwa ti Santong Espiritu. Isuda ti madda kada kayo manipud ita aging kay tegnanayon nga wan patinggana. Amen. Was bought with the precious blood